Sapa ini? Kita jatuh. Jatuh di mana? Iya, barang kan ujang hari Rabu itu tuh. Ih, langsung pas itu tuh ini. Pas bagini langsung jatuh, kaki langsung pegang gini. Beta tuh untuk kalo mo sholat kan, lipa kaki begini, batal-batal. Tapi beta minum obat banyak-banyak, bro. Ih, sabarang sa. Eh, sabarang sa, beta seng pernah kana panyaki orang miskin itu, asam urat. Kalau makan, apalagi makan ikan bakar, makan soto di atas sana. Sorry. Lalu makan soto di atas. Soto di mana? Di lantai 2. Eh, lia sini. Hah? Sumpah. Se maeng di mana? Satu beta smash putus. Sedangkan yang satu kan tinggal sadiki lai putus. Akhirnya beta kasi satu, dua, dua, dua. Masih pasang ulang? Pasang ulang. Seng tau lah, seng tau. Tapi, pinjam bos. Tapi, apa, raketnya, beta pasang ini sa, lagi anu sa. Lagi apa? Lagi anam. Iya, lagi anam paling kuat. Lama. Lama. Baru mo sampe. Durasi tarikan berapa? 25 sa di ini. Di apa? Hendra, Hendra. Nanti dah, nanti dah. Kantor apa? Hah? Ada kerjaan apa? Ada apa? Saya tahu nih, saya bilang kata, saya mau datang. Barang tadi beta WhatsApp, beta bilang, "Iya, beta datang." Beta bilang. Ini baru su agak enak hari.